Imiliyoni 300 z'amanyaburaya ziriko zirinjira i Madrid. Mbega izo miliyoni zanywe n'ibiki? Bwo Real Madrid yo bigiye kureka abakinyi bane bagasohoka, maze akanoti kakinjira. Ndabaramukije, nitwa Wilfried Rambona, bantazira Wifi. Ikinyamakuru ni Wifi Sport canke WFI Sport canke Wifi Sport, ivana uko wumva ushaka kwivuga. Ikorera kuri Facebook na YouTube. Kaze nido nido y'iyi nkuru. Inyuma ya saison bariko bacamo, bafise amakenga ko ishobora kurangira nabi kubera kuba yuzuyemwo imvune, Real Madrid ishobora kuryohora urutonde rw'abakinyi muci. Umuyobozi w'uwo mugwi Florentino Perez afise umugambi wo kwinjiza akanoti kangana n'imiliyoni 300 z'amanyaburaya mu kugurisha abakinyi, maze akayifashisha mu kubaka umugwi mushasha, nk'uko vyatangajwe n'ikinyamakuru Todo Fichajes co mu gihugu ca Espagne. Abakinyi bane nibo icyo kinyamakuru cyashize ahabona ko aribo bashobora gusohoka, maze ako kanoti kakinjira. Uwa mbere ni Brahim Diaz, umunyamaroke w'imyaka 26. Wa kabiri ni Franco Mastantuono, umunya Argentine w'imyaka 18. Uwa gatatu ni Rodrigo Goes, umunya Brazil w'imyaka 25, hamwe n'uwa kane ndavuga Eduardo Camavinga, umufaransa w'imyaka 23. Nk'uko icyo kinyamakuru kibisigura, uwo munyamaroke asanzwe akinishwa nk'umusubirizi, kandi Real Madrid imugurishije yo kwinjiza akanoti, kandi nta kintu kinini yobihombye mu kibuga kubera ko yari asanzwe ari n'umusubirizi. Kuva ashitse i Madrid avuye mu mugwi wa River Plate muri Argentine, Mastantuono we ntaratanga umusaruro uhuye n'ibyo umugwi wari umwitezeko. Ivyo bikaba birekana ko kumugurisha ataco vyotwara, ariko bivanye n'imyaka afise 18 bishobora gutuma akanoti akinjiza, na cane cane ko yabavuye no mu mugwi ukomeye nka Real Madrid. Rodrigo Goes we asanzwe ari mu bihe bibi vy'imvune, bituma ataboneka ngo atange umusaruro ahora atanga muri uwo mugwi w'i Madrid. Naho abangamirwa n'izo mvune, ngo imikinire yiwe ituma imigwi ikomakomeye y'i Buraya iguma imurondera. Aho ndavuga nk'umugwi nka Manchester City, Liverpool na Paris Saint-Germain yo isanzwe ikamurondera. Ngo iyo migwi ishobora gutanga akanoti gafadika, maze uwo mukinyi akinjiriza ako kanoti umugwi w'i Madrid mu kibanza c'uko yahora wiha umusaruro yakomeye. Eduardo Camavinga nawe ashobora kuba muri abo bakinyi bogurishwa. Ngo ashobora kwinjiza akanoti kanini cyane, kuko we ashobora gufasha imigwi mu kibuga hagati no ku bwugarizi bwo ku ruhande, novuga n'umukinyi ari polyvalent, ashobora gufasha ku bibanza bitandukanye. Ico kinyamakuru kivuga ko hari imigwi yo muri Premier League mu Bwongereza imwifuza, kandi ngo yiteguriye no gutanga akanoti karenga imiliyoni 100 z'amanyaburaya kugira ngo imusimbane. Mbere ngo hambavu ya Camavinga, umugwi wa Manchester United ngo wongeye ko Aurelien Tchouameni ku rutonde rw'abakinyi wifuza kugura vuba cane. Ikinyamakuru Sport c'i Catalunya kivuga ko hamwe Real Madrid yogurisha abo bakinyi, yocironka akanoti ko gusinyisha abandi bakinyi bashasha, maze ikubaka umugwi mushasha ugizwe n'abakiri bato kandi batanga umusaruro mwiza. Ariko naho biri uko, abakunzi b'uwo mugwi bo bibaza ahova abakinyi bosubirira abo hamwe vyoshika umugwi ukabagurisha, maze bagatanga umusaruro nk'uwo abo bakinyi bariko baratanga. Hambavu y'ayo makuru yose, igura n'igurisha rizotangura mu kwezi kwa ndwi k'umwaka w'2026 uturimwo, nuvuga itariki imwe niho bizotangurana n'ivyo n'igurira n'igurisha. None ubwo Real Madrid yoba igiye kurekura abakinyi hanyuma izana abandi? Turinde turabe ingingo uwo mugwi uzofata, nimba uzobatanga canke uzobagumana, nimba uzohitamo kuzana abandi bashasha, izoba bagurishije bizoba vyifashe gute. Ariko byose bivyura amakenga, na cane cane ko turi mu kiringo co kwimiriza iryo gura n'igurisha. Amezi 3 atubikiye vyinshi imbere yuko dushika muri ico kiringo c'igura n'igurisha. Ni inkuru twahawe n'ibinyamakuru bibiri vyo muri Espagne, kimwe citwa Todo Fichajes, ikindi citwa Sport. Ku bwawe nk'umufana w'umugwi, wowe ubona ari abahe bakinyi bogenda, ari bangahe bosigara? Aho ndiko ndakubaza hagati y'abakinyi navuze nka Rodrigo Goes, Brahim Diaz, Franco Mastantuono, Eduardo Camavinga ndetse na Aurelien Tchouameni. Mwari kumwe nanje Willy Fridi Irambona. Kinyamakuru ni Fisport channel WFI Sport, ikorera kuri Facebook na YouTube. Mukomeze kubanirwa mu byanyu no mu banyu. Kumbura bakiswe n'amagara nabo ndabifuza kuza kugwana mukira, abari mu zindi ngorane nabo ndabifuza kuzivamo kugira ngo mubaho. Bye bye, hasta la vista, ciao. Nimba utaragura akajezi ko mu giseke cy'igihugu Burundi ntamba mu rugamba, dondera kuri iyo nimero ubona aha munsi kugira ndakubwira ingene woyironka ku giciro ciza, maze uzoje ku stade Intwari, uzoje kuraba urukino rushajije neza cane. Iyo nimero ushobora kwimpamagarako kandi kugira ngo ushobore kwamamariza ibyawe biciye kuri runo rubuga rwa Wifi Sport, haba kuri Facebook cyangwa kuri YouTube, kuko ibintu byawe tubibwiye abantu basanzwe dukurikirana ushobora kuronka abakiriya benshi. Iyo nimero ni gutenya 257 61 78 64 61. Ni +257 61 78 64 61. Wari uzi ko kugira ngo utere imbere mu buzima bisaba kujyana n'iterambere rigezweho? Abongereza bati "Time is money", mu Kirundi naho ngo umwanya n'amafaranga. Uba umaze kubyibonera. Ushobora kuba uri umurimyi akora uburimyi bwagutse, ukenera kuvomera imirima yawe ndetse no kuyipompa mu ntumbero yo kwirinda indwara n'ibyonyi, kugira ngo ibiterwa byawe bikure neza maze uronke umusaruro ufatika. Ibyo bihora bigusaba kumara iminsi n'iyindi uzungurukana ipompo mu mugongo, uburuhe, umwanya n'abakozi ukoresha bakagutwara amafaranga menshi, ndetse n'umwanya wo kuba wagiye kwinjiza ayandi mafaranga. Ariko humura, icyo kibazo cyawe twagitoreye umuti. Twakuzaniye ipompo yo mu buhinga bwa none. Iyo pompo ubona muri iyi video ikaba ishobora kugufasha gupompa umurima ungana n'amahegitari 3 mu kiringo cy'isaha imwe gusa. Ifise imoteri ishobora gukoresha iritiro imwe y'igitoro gusa ku munsi wose, igahera iriko irakora. Wari uzi ko mu kiringo c'amasaha 2 gusa iyi pompo iba igufashije gupompa no kuvomera ahantu wakoresheje abakozi 20 mu kiringo cy'iminsi 10 gusa? Ukaba ukeneye iyo pompo canke ufise icyo ubaza ku biyerekeye, duhamagara bisanzwe canke kuri WhatsApp kuri iyi nimero ubona kuri iyi video, ni ukuvuga guteranya 257 68 305 358. Ushobora no kudusanga mu gisagara ca Bujumbura, neza na neza mu Kamenge kuri Terminus. Si ibyo gusa, turakuronsa na ya fumbire yitwa Nitiplan, ya yindi imaze iminsi ifasha abarimyi kwimbura byinshi no kurinda imirima. Murimyi nawe mugwiza mwimbu, ntimutangwe no kujyana n'iterambere mu gukoresha iyi pompo, maze umunwa wose uronke icyo ufungura, umufuko wose nawo uronke icyo ubika.